Episode number 9. 9 9. Hayi mkhonzi, siyahamba mkhonzi. Xa sihambayo ke ithi siyasondela nasebhantini. Le ndaba yebhanti ke mkhonzi ingathi ayihlali kakuhle. Ayihlali kakuhle ebantwini. Ebantwini mkhonzi. Ngoba abantu bayaxabana mkhonzi, abantu bayaxabana. Kodwa mkhonzi, yeyona nto ibalulekileyo kukuba kukho ii-episode, sinayo episode seyigqithile ku-200 views. So ngokuqala kwethu ubulisa nokwamkela abantu kwicawa yabantu abangacawiyo, sibulisa ngokubulela kakhulu ngoba nibe kanti niyasibukela, siyofika kumanani noko aphezulu. Ngathi sinazo mos ii-episode ezigqithileyo ezimbini, if I'm not mistaken, kwi-100 views. I think mhlambi ezi 2 plus nale yokugqibela, the last one ibiyeka masibulele. Mhlambi iseyileqo 100 ngoku. The first episode ingapha ku-100. Ngapha ko-100 then. Lezi zi ingapha ku-150 i-exam prayer. Exam prayer. Ukuthi noko abantu bayafuna into yokuba abantwana bapase esikolweni. Siyabulela kakhulu kumuntu wonke osixhasayo kwicawa yabantu abangacawiyo, siyabulela kumuntu wonke onikelayo, siyabulela kumuntu wonke obukelayo. Bawo ke sidla ngovele sifike sibulisa abantu. Ewe tata. Sifike sithi siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Kodwa asifane thina sibuzane into yokuba unjani bawo? Thini bawo? Kunjani bawo? Hey bawo, kuhle man, kuhle mkhonzi kaThixo. Nasekhaya ke noko kusaphiliwe. Siphuma ke ku weekend ibimnandi kakhulu kuthi eMzansi, amabhokobhoko azodlala ifinal kule weekend sijonge kuyo ngoMgqibelo. Izabe nguyizolo ke xa sesi xa sesibonakala thina phakathi phambi kwabantu. Ezinye ke ezimbi, hey, ikhosi liye ladliwa kakhona. Masiqede bawo. Bawo, Masiqede bawo. undibuzile uba ninjani ngoku. Masiqede ndizama bawo. ukucacisela. Phofu ndiqale ndabhiyoza ngoLwesihlanu kuba iklabhu yakho noko eye yaphinda yaphuma kwenye ikhaphu kwakhona ngamapenalti kwakhona. Kunzima, bawo, Ndathi kunzima. ndisazama ukonwaba ngawe kanti andiyazanga. Yeah, ayihleke ndoda, ayihleke. Ezandehlela. Kodwa ke bawo, nina ekhayeni ninjani? Xa ndibuza wena ke impilo, andibuzi wena per se, ndibuza ekhayeni. Hayi ke bawo, nakum ke kuyaphileka, uThixo usasiphethe kakuhle. Ndiyacinga into yoba nale inkqubo inayo igalelo lokuba umntu aphile emoyeni. Singabantu abakhangela amatorho, singabantu ababambileyo ematorhweni. So ngamanye amaxesha kuye ngenxa yokukhangela okanye yokubamba kuloo ndawo kubekho okwakuxhalaba. Nkosi yam. Kodwa ke iinkqubo ezinje ngomane sisiza sincokola nabantu ziye zincede into yokuba umntu emphefumlweni abe nako ukuphila, ukwenzele xa uphinda uzama kube ngangathi kuyazameka, uyazi into yokuba uThixo ukunye nawe. Lilonke ngeba ndithi le cawa yabantu abangacawiyo inceda kwamna, mhlambi sasicinga thina ngoza siyiqala izawunceda abanye abantu, kodwa inceda kwathina. So kunjalo bawo, kuyaphileka, kuyaphileka kakhulu, uThixo umhle. Siyathemba ke nabantu ababukeleyo nithi xa nijonga nifike nibone into yokuba uThixo usemhle. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Wiyo. Bawo ke, masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Thandaza bawo. Masithandaze. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, unguAlpha ukwanguye noOmega, usisiqalo Thixo ukwasiso nesiphelo, Thixo wethu olungileyo. Ukhona ezantsi emhlabeni, ukhona nasemazulwini, kwaye kulawula wena. Asimbonanga ofana nawe uThixo, Thixo olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Wena Thixo wethu olungileyo unenceba ebanzi engabaliswa mntu, Thixo wethu olungileyo, unothando Thixo wethu olungileyo olubanzi olujuliweyo, Thixo wethu olungileyo. Yile nto ke Thixo wethu olungileyo, xa siqala nantoni na Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siqala inkonzo lena Thixo wethu olungileyo, sichukumisa umqukumbelo wengubo yakho Thixo wethu olungileyo, sicela Thixo wethu olungileyo kwizinto obubhizi zizo Thixo wethu olungileyo, nathi usijonge Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo uthathe umzuzu Thixo wethu onamandla amakhulu, sicela Thixo wethu olungileyo uthathe nje nokubana lixeshana kwixesha lakho Thixo wethu olungileyo. Kakade Thixo wethu olungileyo, xa besingena kule nkonzo Thixo wethu olungileyo, kukho Thixo wethu olungileyo abangena Thixo wethu bekudinga Thixo wethu olungileyo, kuba Thixo wethu namandla amakhulu nje ngomzuzu ogqithileyo bafumene ii-calls Thixo wethu olungileyo ezithi Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, lowo bebemthanda Thixo namandla amakhulu, lowo ebesondele kubo ubhubhile Thixo wethu olungileyo. Banengqondo Thixo wethu ezibethabethanayo Thixo wethu ngalo mzuzu Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bangena Thixo wethu olungileyo okanye basimamele Thixo wethu olungileyo ngalo mzuzu Thixo wethu olungileyo, besezindleleni ezibheke ezibhedlele Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Abanye Thixo wethu olungileyo bangena Thixo wethu olungileyo kule nkonzo Thixo wethu olungileyo, belungiselela Thixo wethu usuku langomso Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, abanganqweneli Thixo wethu olungileyo ukubhekana nalo Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bathi xa bengena Thixo wethu kwezomeko Thixo wethu olungileyo ungene nabo Thixo wethu olungileyo, uxelise Thixo wethu olungileyo xa ungena namadoda amathathu emlilweni Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, kwingxaki Thixo wethu olungileyo abazenzelweyo Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ngumbandezi wendlela uSathana Thixo wethu olungileyo, susa Thixo wethu olungileyo ubuhlungu kuzo Thixo wethu olungileyo, susa Thixo wethu olungileyo ulamvila lengxaki Thixo wethu onamandla amakhulu. Ewe Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, abanye Thixo wethu olungileyo bangena benencwina Thixo wethu olungileyo zenyama Thixo wethu olungileyo, abanye bengena Thixo wethu olungileyo benencwina zomphefumlo Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu olungileyo, sicela Thixo wethu olungileyo utatshe Thixo wethu olungileyo kwezo ndawo Thixo wethu olungileyo zibuhlungu Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bangena Thixo namandla amakhulu bezisa iintliziyo zabo Thixo wethu olungileyo, ngoba thina singathetha Thixo wethu olungileyo, singabanika Thixo wethu amacebo Thixo wethu olungileyo, singabanika Thixo wethu olungileyo nezinto eziphathekayo Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, into esentliziyweni Thixo wethu olungileyo, amatye Thixo wethu olungileyo, ingceba Thixo wethu olungileyo zebhotile Thixo namandla amakhulu ezisentliziyweni zabo Thixo wethu olungileyo, asinokwazi Thixo wethu ukuzenza nto Thixo wethu olungileyo. Kodwa Thixo wethu olungileyo, nguwe Thixo olungileyo, Thixo namandla amakhulu onesejari Thixo wethu yamazulu, Thixo wethu olungileyo okwazi ukususa Thixo wethu olungileyo izinto Thixo namandla amakhulu ezingafanelekanga Thixo wethu entliziyweni, Thixo namandla amakhulu. Ngalo mzuzu, Thixo wethu olungileyo, abanye, Thixo wethu olungileyo, bangena, Thixo wethu, kule nkonzo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, bebenqwenela, Thixo wethu olungileyo, ukubheka ezinkonzweni, Thixo wethu olungenxa ye, Thixo wethu, engxaki, Thixo wethu, ezahlukeneyo, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, abakwazanga, Thixo wethu olungileyo. Kodwa, Thixo wethu olungileyo, ngalo mzuzu wena, Thixo wethu olungileyo, ubanike elinye ithuba, Thixo wethu olungileyo, ukuba, Thixo wethu, bamamele ilizwi lakho, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke, Thixo wethu olungileyo, nomkhonzi wakho, Thixo wethu, ommisileyo namhlanje, Thixo wethu olungileyo, angathethi, Thixo wethu olungileyo, ukuqiqa kwakhe, Thixo wethu olungileyo, ube wena ungekho, Thixo wethu olungileyo. Hlala, Thixo wethu olungileyo, encamini yomkhonzi wakho, Thixo wethu olungileyo. Hlala, Thixo wethu, engqondweni yakhe, Thixo wethu olungileyo. Hlala, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, empreparishweni wakhe, Thixo wethu olungileyo. Usikelele, Thixo wethu, uthamsanqelise, Thixo wethu olungileyo, ngoba, Thixo wethu olungileyo, wena, Thixo wethu olungileyo, usikelele into ezikhoyo, Thixo wethu onamandla amakhulu, ngoba, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, uthi, Thixo wethu olungileyo, xa usikelela, Thixo wethu, intlanzi nesonka, Thixo wethu olungileyo, zande, Thixo namandla amakhulu. Sikelela, Thixo wethu, amazwi akhe, Thixo wethu olungileyo. Sikelela, Thixo wethu, iingcamango zakhe, Thixo wethu olungileyo. Zithi xa zifike ebantwini, Thixo wethu olungileyo, zingabonzakalisi, Thixo wethu olungileyo. Zithi xa zifike ebantwini, Thixo wethu olungileyo, emiphefumlweni yabo, Thixo wethu, ezintliziyweni zabo, zingazikrwini, Thixo wethu olungileyo. Koko, Thixo wethu olungileyo, zibonakale, Thixo wethu olungileyo, zimilisela, Thixo wethu, into entsha, Thixo namandla amakhulu. Thixo wethu olungileyo, siyakuthanda, Thixo wethu olungileyo. Yehlele ezantsi kumakhaya onke, Thixo wethu olungileyo, azothi, Thixo wethu, afumane, Thixo wethu, lethamsanqa lale nkonzo, Thixo wethu olungileyo. Usikelele ke, Thixo wethu olungileyo, usithamsanqelise ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekulingweni, sisindise ekonakaleni, ngoba kungani owakho namandla ewakho nokungcwalisa owakho kude kube ngunaphakade. Amen. Nokungcwalisa owakho kude kube ngunaphakade. Udumiso malubekho kuye uYise, kuye uYesu. Nyana, nakuye. Nkosi Bawo, ngovula le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Kumntu wonke ke obukeleyo, siyanamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, Tata. Sizawuya emazwini ke ngoku. Sizawuya emazwini, kodwa kancinci nje masikhumbuze umnikelo, umnikelo, umnikelo. Ingathi ulibele ngumnikelo. Bawo, angeke ulibale bawo ngento ekhulisa icawe le yethu yabantu abangacawiyo. Masitshoni bawo, kuba besitshilo kuqala ubana siyabulela kakhulu ngenkxaso yenu. Ngenkxaso yenu iyabonakala ukuthi noko niyayixhasa le nkqubo yecawe yabantu abangacawiyo. And kakhulu siyijongile inkxaso yenu, siyijongile. Masiphinde sinikhumbuze ke abaqalayo ukufika namhlanje okanye abaqala ukuyibona le platform namhlanje ukuthi ungabukeli nje, ucela uze ucofe usubscribe, ucofe ulike, ushare nee-friends zakho ku-Facebook, ku-WhatsApp, Twitter, nakwezinye TikTok. ii-platform ozisebenzisayo, so that izokhula ngakumbi le nkonzo yabantu abangacawiyo. Ii-numbers zona zikhona mkhonzi, zikhona. Zikhona. Abantu ababukelayo. Kuyacaca uba bakhona abantu ababukelayo but bengekamcofi usubscribe. Subscribe. Because ii-numbers ii-viewers zethu zininzi zona more than I-subscribers. i-subscribers. So siyanicela kakhulu, sinibongoza bazalwane ukuthi nicofe usubscribe, umkhumbuze nawe utshomi wakho lo omxelele ngale nkonzo ukubana amani ucofe alaqhosha lo Lo subscribe. subscribe. Mhlambe mkhonzi, njengoba sisithi sizawuthatha ibreak ngoDisemba. Mhlambi xa ibandla likhula ngezi-subscriptions, mhlambi singafumana nezinye izinto esinokwazi ukuzenza mhlambi ngeli xesha le-festive, ukwenzele ibandla eli lethu labantu abangacawiyo liqhubeke Qhubeke. beyond i-festive. Ndiyabona ke bawo into yokuba kukho izinto ezikushiyayo, kukho izinto ezikushiyayo. Usabiza uTwitter, usathi abantu phaa kuTwitter. Ngunci kanene. Usabiza uTwitter. Ngunci. Abantu ke mabasilinde bawo, mabasilinde. Kodwa namhlanje sinqwenela nje ukuthetha naba bantu kuthiwa ngaboni. Ngaboni. Sifuna uthetha naboni. Sifuna mhlawumbi ukuzama ukuthi uThixo lo unguThixo waboni. Nkosi yam. Kodwa ke kuloo nto sibone into yokuba sithini xa sizama ukuphuhlisa loo nto. Abantu ke emveni kwale ngoma ze basilinde phaa kwincwadi yendumiso 51, mhlawumbi sawuhlala phaa kuverse 10, phaa kwindumiso 51 verse 10, nisilinde apho bazalwane xa sisithi Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila. uYesu walila, ilila inyembezi. Nasifumane ke bawo ilizwi lethu kwincwadi yeNdumiso isahluko sama-51 ngevesi ye-10 yokutsho phaa kulaa vesi ye-13 phantsi kwesihloko esithi umthandazo womoni ozohlwayayo ecela ukuxolelwa. Kumongameli umhobe kaDavide ekuzeni kukaNatan umprofeti kuye emveni kokuba ebengene kuBhasheba. Indumiso chapter 51 verse 10 to 13, umthandazo womoni ozohlwayayo ecela ukuxolelwa. Ifundeka ke ngolu hlobo: Dala phakathi kwam, Thixo, intliziyo ehlambulukileyo, uhlaziye umoya oqinisekileyo phakathi kwam. Musa ukundilahla ebusweni bakho, umoya wakho oyingcwele ungamsusi kum. Buyisela kum imihlali yosindiso lwakho, undixhase ngomoya wentumekelelo. Ndobafundisa abangendawo indlela zakho, babuyele kuwe aboni. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Siamo, Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Hey bawo, Bawo. Yalazi igama lakho lithi bawo nguba? Ngubani? Kuthiwa nguNkosi Sithembe wena. Hayi bawo, hayi bawo. Kuthiwa nguNkosi Sithembe wena. Hayi. Andizikuxelela lo mntu utshoyo. Hayi. uThixo uzambona, uzawubhalwa. Uzawubhalwa uthiye abantu amagama engingowabo. Hayi ke, masiye bawo. Silapha ke kule ncwadi yendumiso, chapter 51 verse 10, umthandazo womoni ozohlwayayo ecela uxolo. U-10 uthi, dala phakathi kwam, Thixo, intliziyo ehlambulukileyo. Uzawubamba ke bawo lo mqheba ufuna ubapha. Nkosi yam. Uzawubamba bawo lo mqheba ufuna ukuwubamba. Uba ndisebenzisa ithamla bawo. Uzawubamba umqheba bawo lo ufuna ubamba. Kodwa kufuneke ubambile bawo. Kodwa ke bawo, njengoba sesitshilo apha, sizama ikakhulu ukuncokola nomoni, okanye sizama ukuncokola ngomoni. Abantu becawa ayiqali ngoku, yinto endala. Abafuni nokumbona umoni, ngakumbi umoni onesenzo esiye sabonakala phakathi kwabantu. Bakhe bama phambi koYesu bathi, simfumene ekrexeza. Nkosi yam. Ngokomthetho, umuntu okrexezayo uxulutywa ngamatye. Ngenxa yokuba kulula ubona umoni owenze isenzo esiphathekayo. Othi akanasono, andiphikisani nomthetho, kodwa othi akanasono makathathe ilitye agibisele. Kwaqala sazela sathetha nabantu bamane bephuma ngokuphuma. Minye yemithetho ehlonitshwe kakhulu sisizwe samaSirayeli, uze unganqweneli umfazi wommelwane wakho. uDavide wophule lo mthetho apha ngenxa yokuba yena uyikumkani. Nkosi yam. Sebenzisa amandla akhe into yokuba umyeni walo nkosikazi ambonileyo makambeke phambili emfazweni. Akufumana ithuba kube ngona kuthi qatha into yokuba umthetho uthi unganqweneli ne-esile Nkosi yam. kummelwane ngokuba ayisililo elakho. Yintoni endingakunika ngayona? Licaba uzawude uyofaka isandla kwizinto ezingezo zakho. Yena uyenze Ngobukrelekrele nobuchule. Awu. Bengangathi umyeni walo mama ufe emfazweni. Abantu abanamsola ngoba akambulelanga lo myeni walo mama. Kodwa wena mntu osenzileyo isono, umthetho uzawufika athi uThixo bethe unganqweneli neesile. Isono ke siphila kakhulu ebumnyameni. Isono ubunzima baso buvakala kakhulu xa umane uzigquma ibe ngangathi akwenzekanga nto. Uncume phakathi kwabantu, wenza into ezintle. Isono siphila kamnandi kulo meko injalo. Ngcungcuthekisile le nto uDavide, uthi akufika uNatan umprofeti abe ngangathi ufika uzokothula umthwalo wokusinda kwesono. Kudala le nto ndiyazi, kodwa ngoku kucacile into yokuba uThixo uyayibona le nto. Tarhu Nkosi, emveni kokubethethile nalo mntu wathetha noThixo ngokuba isono sesivele elubala. Awu. Isono sinento eyenza ihlazo emntwini, kodwa ihlazo xa seliboniwe noba abantu baza kuhlekisa ngawe, bazawuhlekisa bagqithe kuloo nto. Ngokuba ubunzima okanye ubuhlungu behlazo kuxa lingangathi lizawuvela. Ukungcungcutheka nokoyika ukuhlazeka kuvakala kakhulu xa lo mntu uyaziyo imfihlo yakho esithi ungathethi kakhulu kaloku, uyayazi into yokuba ndiza kuthini ukuthetha kwakho kakhulu, umane ungcungcutheka. Kodwa ukuphuma kwayo ikati elubala kuqala kubonakala into yokuba abukho ubunzima obungako emveni kokuba le nto isaziwa. Wafumana ithuba lokuba makathethe noThixo. Tarhu Nkosi, ngokwenceba yakho, ngokubuninzi benceba yakho, cima ukreqo lam. Bantwana bahle bakaThixo, ukuzondlala lo mfo phambi koThixo emveni kokuba eyibonile into yokuba uThixo akasithelwa nto. Bantwana bahle bakaThixo, ungazenza izinto zonke zingabonwa ngabantu, kodwa uThixo uyayibona le nto. Ndonile Thixo phambi kobuso bakho, kunjalo nje ndone wena wedwa. Bantwana bahle bakaThixo, ume uDavide phakathi phambi koThixo ezokucela uxolo, kodwa uxolo alucelayo kuThixo uqala ayibeke le nto, into yokuba ndinguye umoni. Uyayivuma le nto, into yokuba ndonile phambi kwamehlo akho Thixo. Akafiki acela uxolo kuphela. Bantwana bahle bakaThixo, okokuqala uqale ayichaze into yokuba kunzima kangakanani into yokuba ndingoni, kunzima kangakanani into yokuba ndingaweli esonweni ngokuba ndizalelwe kuso kakade. Indawo endihlala kuyo, bantwana bahle bakaThixo, indawo yaboni. Ngoko ke ukuba mhlambi andiyithathanga kumama, iitshomi zam apha phandle ziza kundifundisa isono. Ukuba iitshomi zam azindifundisanga ubundlobongela bokuhlala, buza kundibonisa into yokuba isono yinto eqhelekileyo phakathi kwabantu. Kunzima Thixo into yokuba ndingasibaleka kuphele isono, kodwa ngoku ndisenzile, kunjalo nje siyandisinda, andisakwazi nokuba ndizibize ngokuba Ndingumntwanakho. Bantwana abahle bakaThixo, kakade ubunzima bokona nokuba mfo kaMnguni wone umntu, kuba nzima nomjonga sele engayazi into yokuba laa msebenzi akawufumenanga ngenxa yakho, ngokuba wena uyazazi ngaphakathi ngumntu owawuvalile, nguwe umntu owawone lo mntu. Kube nzima umjonga inkophe nenkophe zamehlo, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba kakade isono simnandi okanye siyonwaba sona xa mane uyifihla le nto, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa kuthi kwakufika ithuba lokuba uqonde into yokuba andisakwazi ukuthwala lo mthwalo ungaka, uhambe uyakuzithoba emntwini, bantwana abahle bakaThixo. Ewe, uyakhumbula ngokuya kwakwenzeke le nto, ndicela uxolo, bantwana abahle bakaThixo. Siqale ubunzima besisono sakho ube ngathi kuthi xibilili emagxeni, bantwana abahle. Mhlawumbi ngamanye amaxesha ukucela uxolo ayisikokuba uzama unceda lo mntu ucela kuye uxolo, kodwa unceda ukhulula wena, bantwana abahle bakaThixo, unceda wena emphefumlweni, ngokuba izinto ezifihlwayo ziyawubulala umphefumlo. Dala phakathi kwam Thixo intliziyo ehlambulukileyo, kwezi zinto zonke zithi zenzeke ngenxa yobuthathaka bengqondo nenyama yam, kodwa Thixo ndicela wena undincede udale intliziyo ehlambulukileyo. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi le nto izosikhumbuza into yokuba ungumoni, ewe, kodwa ithuba lisekhona. Sinabantu ababevutha mhlawumbi ecaweni besithi into ethile nento ethile ayityiwa, into ethile nento ethile ayenziwa, kude kume yonke loo ndawo umuntu athetha kuyo ngelaa xesha, ngokuba uyayazi into yokuba uThixo into ethile akayifuni. Kodwa umhlaba okanye impilo le inde, kunjalo nje nehambo le inde, bantwana abahle bakaThixo. Umntu athi engacinganga ngamanye amaxesha azibone egaxeleka kulaa nto wayesitha yenziwa, bantwana abahle bakaThixo. Xa thatha umntu isigwebo esiye wayesithetha into yokuba uThixo uza kwenza le nto, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba sonke siyayazi yakufika ingqumbo kaThixo kuba nzima kakhulu, bantwana abahle bakaThixo. Athi umculi ungayithobi ingqumbo yakho luze lufe usapho lwakho, kucenga uThixo, ngoba siyayazi ekukreqeni kwethu uThixo akuza ngengqumbo, bantwana abahle bakaThixo, kuba kubi. Ngoku bathi abantu bakucinga loo nto ngenxa yokuba umntu uye wagaxeleka, bantwana abahle bakaThixo, esonweni ngenxa yemeko nobude bendlela. Ayicinge ingqumbo kaThixo, ayibone isiza, abone nesalfure ingangathi iphezu kwakhe. Ngeli xesha umntu ahlale phantsi athi kunzima into yokuba mandiye phakathi kwabantu, ngoba mna bendingulo ebethetha esithi uThixo into ethile nento ethile akayifuni, kodwa namhlanje sizothi ewe, le nto uThixo ubusithi akayifuni nanamhlanje akayifuni, kodwa lisekhona ithuba, bantwana abahle bakaThixo. Hlambuluka okanye hlambulula kuThixo, uthi Thixo ndonile phambi kobuso bakho, ngoba uThixo kakade nguThixo omthandayo umoni. Bantwana abahle bakaThixo, siya ezinkonzweni, siyothandaza uThixo nethi ukuba sigqibelele, bantwana abahle bakaThixo. Ukuba besigqibelele besingadingeki kweli hlabathi, ukuba besilungile besingadingeki into yokuba masihlale kweli hlabathi, kodwa ukuhlala kwethu okanye ukuphila kwethu, bantwana abahle bakaThixo, siphakathi kwasesonweni. Ngomso izaba nguwe, ngomso izaba ndim, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa namhlanje masicele uThixo. uThixo usaxolela, singawi. Singaphakami bazalwane. Singawi sicinga into yokuba akusenakuphinda kulunge. Bantwana abahle bakaThixo, uThixo usasithanda nangoku. UThixo akakavali imilomo yabashumayeli. UThixo akakathi abantu abavumelekanga into yokuba mabathethe ngoThixo. Kusekho elo thuba, bantwana abahle bakaThixo. UThixo walidala ithuba kwibhadi emnqamlezweni. Bantwana abahle bakaThixo, ngomzuzu wokugqibela uThixo wathi ngenxa yobuthethile usazi isono sakho phambi kwam, wathi kuzawulunga kwanamhlanje. Namhlanje bazalwane sizokhumbuza loo nto, into yokuba uThixo usakwazi ukuxolela isono. Wena thetha noThixo, umxelele into yokuba wone kangakanani, ucela uxolo kuThixo, ngoba uThixo udalelwe aboni ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Amen. Ke bawo, siza kuwe ngoku, siza kuwe ke ngoku bawo. Andikeva ke into yoba abantu bathini xa bebiza wena, kodwa ke siza kuwe bawo. Nkosi, sithembe wena. Awuvakali, awuyicimanga imicrophone yakho. Nkosi, sithembe wena. Ucima imicrophone. Ewe bawo. Bawo, manje nibulise kwakhona kubantu abasenathi kwangoku. Kule vesi ke Bhayibhile obuyifundile, kule vesi 10, ndikungqinele ukuba ayinene kwaye ayinyaniso. Dala phakathi kwam, Thixo, intliziyo ehlambulukileyo. Isono sinento esithanda ukuyenza. Xa usiqulunqa ukusenza, sikubonisa ukubana ungusozingqondongqondo. Ewe bawo. And le nto yakho uza kuyenza uphumelele, ungabonwa mntu. Kwasona esi sono emveni bana usenzile, sikubonise ukuba uburongo ukwenza into ethile. Kwasona. Sihlale singakulalisi. Ungambulala umntu ebumnyameni, angaziwa ukuba ubulewe ngubani. Emveni kweminyaka uve umntu esithi andonwabi sisazela sam, ahambe ozinikezela emapoliseni. Abanye bazenza izinto, bayazisola namhlanje, baxakwe yindlela yokubuya. Uthi uDavide ukubonakalisa loo nto, isono sam sisebusweni, sisebusweni ba. Ngamazwi avakalayo, isazela sidla mna mnikazi wento. Ndingangathi phambi kwabantu abandilandelayo njengoDavide, ndonwabile emphefumlweni. Ewe bawo. Kodwa isono esi sam siphambi kobuso bam. Ewe bawo. Ndingangathi ndonwabile xa ndidibana nomhlobo wam endihambe ndithetha kakubi ngaye, Nkosi yam, endihambe ndisenza amayelenqe ngaye. Kodwa isono sam sisebusweni bam. Ewe bawo. Xa ndizama ukuvala amehlo, sisuke sithi tha isono sam. Nkosi yam. Xa ndivula amehlo, ndisuke ndibone isono sam. Xa ndihleli ndedwa, ndihleli nabantu, Sinkenteze ezindlebeni sam isono sam, ngoba uSathana ngoku ufuna ukuhlazisa ngesono sam, ngento Ewe, bawo. endiyenzileyo. USathana ke unento bawubonani Nkosi yam. ayenzayo, akufake emhadini, asuke yena abuyele emva athi ubucinga ntoni na ukwenza le nto? Nkosi yam. Beziphi na iingqondo zakho? Besiphi na isazela sakho? Kodwa uDavide ngoku ubuyela kuThixo emveni bana kufike indoda kaThixo yamqondisa, yamxelela izinto bantwana bahle Nkosi yam. bedinga, esithi ubhaqiwe nguThixo, bantwana bahle. Kodwa uDavide uthi tarhu Thixo, Nkosi yam. bantwana bahle bedinga, ubheka kuThixo, bantwana bahle, emveni bana encokole nale ndoda, bantwana bahle bakathi bedinga, emveni bana bencokole, bantwana bahle bedinga, ezindaba uDavide azenzileyo, bantwana bahle bedinga, wasuka kule ndoda imxelela ezi zinto, bantwana bahle bedinga, ingangathi bantwana bahle bedinga ngumfundisi okanye umshumayeli eme Nkosi yam. eqongeni, bantwana bahle bedinga, sixelela indlela yokuphila, bantwana bawo. bahle bedinga, sisuke kulo mntu usixelela ngoYesu, bantwana bahle, sibheke kuYesu, sidarhuzise kuYesu, Nkosi yam. sizoneke kuYesu, sibeze kuYesu, bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle lo mntu bana ume phambi kwethu, bantwana bahle bedinga, bana umhlambi sakuzoneka kuye, bantwana bahle bedinga, sakubaze phambi kobuso bakhe, angazibona enguThixo, bantwana bahle bedinga. Kodwa uDavide ugqitha kulo mntu, bantwana bahle bedinga, ugqitha kwimibingelelo, bantwana bahle bedinga, azoneke kuThixo, bantwana bahle. Ndithanda into ayithethayo uDavide, bantwana bahle bedinga, athi ndizalelwe esoneni, ndakhawulelwa esoneni, Yehova uThixo, kodwa Thixo dala phakathi kwam, bantwana bahle bedinga, inhliziyo ehlambulukileyo, bantwana bahle bedinga, ngoba bantwana bahle bedinga into iqala enhliziyweni, bantwana bahle bedinga, ingahlambuluki inhliziyo, bantwana ukuThixo usithi kuYesu, bantwana bahle usithi uhamba naye, bantwana bahle isuke inhliziyo ingahlambuluki, ngoba sikhawulelwe ekungahlambulukini, sikhawulelwe okanye sihamba phakathi kwabantu abangahlambulukanga, ingqondo zethu, bantwana bahle bethu sicinga okungahlambulukanga, bantwana bahle. Kodwa uDavide namhlanje ulungisa loo nhliziyo, bantwana bahle, ingumkhohlisi, ide ikhohlise nomnikazi wayo ngamanye amathuba, bantwana bahle. Uthi uDavide dala ke Thixo, dala Thixo, dala Thixo. Ukuba kufuneka Thixo ubulalele naqala, yenza njalo Thixo, ngikunika imvume. Ukuba kufuneka uyikhuphile Thixo, uyityakatye ibe zipisi, ndikunika lo mvume injalo, ngoba le nhliziyo mna Thixo iyandohlula ngokokwam, bantwana bahle bedinga. Thixo wena yenze ngokokubona kwakho, dala Thixo inhliziyo ehlambulukileyo phakathi kwam. uDavide uyayi-acknowledge loo nto ukuthi ndingumoni, ndithi ndifuna ukwenza okulungileyo, isuke inhliziyo indibonise ezinye izinto, ndithi ndifuna ukunyathela, bantwana bahle bedinga, Ndifune ukwenza, bantwana bahle bedinga, okanye uhamba, bantwana bahle bedinga, Ah, Nkosi yam. endleleni eyiyo, bantwana bahle bedinga, isuke ndinyathele esonweni, Hey. ngoba, bantwana bahle, i-surrounding endikuyo Hey. sisono. Sisono. Bantwana bahle bedinga, ndiphefumla isono, bantwana bahle. Loo nto, bantwana bahle bedinga, xa ndisiya enkonzweni ndiya phakathi kwabantu abanesono. Ah, Nkosi Bantwana yam. bahle, xa ndisiya emsebenzini ndiya phakathi kwabantu abanesono, bantwana bahle bedinga. Loo nto nam indenza, bantwana bahle bedinga, ndibe nentliziyo engahlambulukanga, bantwana bahle bedinga. Ah, Nkosi Ebona, yam. bangapha abantu, Bangapha bantwana bahle abantu. bedinga, abayivumayo ukubana iintliziyo zabo azihlambulukanga. Ah, Nkosi yam. Sengaguquki, bantwana bahle bedinga, kwizinto esizenzayo, bantwana bahle bedinga. Sengavuki, bantwana bahle bedinga, kwizono esikuzo. Sengakhutshwa emihadini, bantwana bahle bedinga, egcwele ludaka lezono zethu. Asivumi, asimi phambi koYesu, bantwana bahle bedinga, sisithi iintliziyo zethu, bantwana zifuna ukucocwa, iintliziyo zethu zimdaka, Thixo, zihlambe uzihlambulule. Yabona, uthi uIsaya xa ethetha, izani sibonisane nokubana Nkosi yam. zingqombela zinjani na, bantwana bahle, nakuzihlamba mna zibe njengekhephu. Ithi loo nto, mntakabonani, bantwana bahle, bawo. qala uzibona ukuthi, bantwana bahle, intliziyo yakho ifuna ukuhlanjwa, uye phambi koThixo, bantwana bahle bedinga. Sinayo ke le nto, sesiphambi koThixo, sesilifumene, bantwana bahle bedinga, ithuba lokubana sincokole noThixo, okanye bantu sizihlambe ibantu, okanye sincoko sihlambulule phambi koThixo. Sisuke sithi yena Thixo uyayazi, bantwana bahle bedinga. Uyayazi. Sifune ukumqhatha uThixo. Wena Thixo uyayazi intliziyo yam, wena Thixo uyakwazi ukusuka nokuhlala kwam. Bantwana bahle, kodwa namhlanje, bantwana bahle, uDavide usibonisa ukuthi masibeze phambi koThixo, bantwana bahle bedinga. Masithi nezi ziva singafuni zibonwe ngabantu, nala manxeba angafuni abonwe ngabantu, nala mabibi sinawo angafuni ukubonwa ngaba bantu, nokukubulala kwethu, bantwana bahle, Hey, Nkosi yam. ngendlela esitrita ngayo abantu, ngendlela esenza ngayo abantu, okukutshabhisa sinako, abantwana bahle, okunqwenela izinto, bantwana bahle, engeze zethu, bantwana bahle bedinga. Masiye kuThixo, uzasixolela uThixo xa sisithi dala Thixo intliziyo ehlambulukileyo. Ah, Nkosi yam. Bawo, sizogoduka ke ngoku. Ewe. Ingangathi kuthiwa akukho nto izawulunga ungacelanga uxolo. Oh, Nkosi yam. Akuzubonwa ngawe usenza kakuhle. Oh. Kube kanti kulungile. Kukho abantu abangasayaziyo nokuba eyona nto yabaxabanisayo yintoni. Oh, Nkosi yam. Kodwa umntu uthi ndagqibela singavani, ndabona sengathi uyandithethisa, ngoko ke nam ndiyathetha kuba ethetha. Omnye kwaba bantu ucinga ku-right, omnye kwaba bantu ulindele mhla waze wanyathelwa ekonsini, akukhumbuze into yokuba wenziwa yile nto, wandenza laa nto, ndaze andathetha. Aze omnye acinge into yokuba besirayithi nje, kanti ngamanye amaxesha ukucinga akufani nokwenza. Mhlawumbi abantu bebezaba right ukuba ubuqale phambi kokuba uthenge ibhokisi yechocolate okanye uthenge noba yiteki okanye loo nto ayithandayo umnike. Mhlawumbi ibizawungena kakuhle uba buqale wathi ndicela uxolo ngalaa nto bendiyithethile okanye ngalaa nto bendikwenze yona, ayindiphilisi kamnandi. Bantwana abahle, mhlawumbi indlela esifundiswa ngayo, iformat yofuna ukuxolelwa lena okanye yofuna kulunge phakathi kwabantu ababini. Qala uthethe, qala uthethe le nto iyingxaki, kuze kuthi kwakuthetha into eyingxaki uchaze le nto uyifunayo. Bantwana abahle bakaThixo, kukho abantu, mfokaMnguni, abazifumanayo zonke izinto. Ndiyamnika nje kuba umntu wegazi engalahlwa, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ukuba umama okanye utata unongabikho, anakumkhathalela nomkhathalela, ngokuba yena xa icingile ufike athethe aze abuye elusizana. Bantwana abahle bakaThixo, ngoku kufuneke silungise izinto, acinge into yokuba silibele, bantwana abahle bakaThixo. Kodwa ukuba mhlawumbi ebenokuza achaze umntu into yokuba ndiyabona into yokuba awuphethekekanga kakuhle ngenxa yezenzo neentetho zam, loo nto indibangela ndingaphatheki kakuhle kwam mna, bantwana abahle, ngokuba kakade ukumosha omnye umntu akumosha omnye umntu kuphela, kumosha nawe, ngokuba uyayazi into yokuba yintoni oyenzileyo emntwini. Kutheni wakwenza ungabuyi uphinde uthethe into yokuba ndenzile? Kungoko nje ndiyazithoba phambi kwakho. Mhlawumbi uDavide usibonisa, mfokaMnguni, indlela yokuthetha sakona phambi koThixo, mhlawumbi siyisebenzise naxa sone phambi komntu. Bantwana abahle bakaThixo, ungavele uthi uyayazi ubani into yokuba mna xa ndizama ucela uxolo ndifika ndibeke idrinki noba zintathu, sincokole kulunge kube njalo, ngokuba awuyazi ngaphakathi kuye into yokuba ukujonge njani. Ingxaki ayikalungiswa, ufake ibhandeji akuthi isilonda siyaphola. Kukho izilonda Ezophayo Hey, Nkosi bantwana yam. bahle bedinga ezophayo siqhubekeke nohambo bonani kanti kukho into ezangincokolwe. Zangincokolwe. Bantwana bahle bedinga kukho amakhaya bantwana bahle bedinga abantu belala bhedininye bantwana bahle Hey, Nkosi bedinga yam. athi ukuba ukhe waphinda nje bantwana bahle bedinga uyakundibona ukubana ndizalwa ngubani. Ah, Bantwana Nkosi yam. kukho abantu abalala abantwana bahle esizalweni esinye Ah, Nkosi bantwana yam. bahle bedinga bangena endlini enye bantwana bahle omnye uthi ukuba ukhe bantwana bahle bedinga wenza laa nto okanye nje into encinci bantwana bahle uyakundibona uyakube bantwana bahle bedinga uzivulele bantwana bahle ilitye elinembovane Ah, Nkosi yam. ngoba izinto azithethwanga bantwana bahle Azithethwanga. bedinga emani bantwana bahle yenza bantwana bahle bedinga kodwa uzuyazi ubana izinto ukuze zilunge Hey, bantwana Nkosi bahle yam. ngakasana kufuneka zithethwe bekutheni ukuze wenze into ethile umhlawumbi bantwana bahle bedinga wenzela ukuthi kuzoxolelwana umhlawumbi bantwana bahle bedinga uvele nje uthi ndicela uxolo Ndicela ngento uxolo. endanokwenza yona Hey, Nkosi yam. ungasuki uthi bantwana bahle bedinga makubekwe phambili Ah, bantwana Nkosi bahle yam. umhlawumbi nasecaweni izinto zingalungi nje bantwana bahle bedinga ucinga wena uxolelenwe kanti kuyankwalambiswana Ah, Nkosi bantwana yam. bahle bedinga siphila kwixesha lokunkwalambisana emisebenzini kwezitrato esihamba kuzo Ah, bantwana Nkosi bahle yam. bedinga siphila kwixesha lokunkwalambisana bantwana bahle emani ndimjongile nje unoske ndinyathele Ah, okanye Nkosi yam. ndigile uyakundibona ukubana ndibhinqe Ndibhinqe ngantoni ngantoni. bantwana bahle bedinga ngoba kukho izinto ezashiywa zihengahenga bantwana bahle badinga sizothi namhlanje bantwana bahle bheka kuloo mntu wawumonile uyawuthi ndicela uxolo Ukuze nje. kulunge izinto hlisa impakamo fokamnguni umntu uyakwazi uba ngumoni bantwana bahle bakaThixo kodwa athe ngumoni enjalo kukhule impakamo Nkosi ngokuba impakamo kakade yenzelwe into yokuba uhleli nje uzibona uright wena omnye umntu erongo yena inguwe nje omoshileyo. Kutheni kunzima into yokuba mawuzithobe bantwana bahle bakaThixo? Umntu ongumoni fokamnguni uphakama adaphakamele noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo ndiyamazi uyaxolela le nto bendiyenza izolo, uThixo ndiyamazi undixolele. Bantwana bahle akafuni ukuyikhupha ngokuba uyayazi ukuyikhupha kwakhe izawuhlisa isidima sakhe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uyenzile loo nto uyenzile nje isidima sakho sesihlile. Kutheni ke ngoku uthi ungumoni ungazithobi? Mntu owonileyo namhlanje sizofundiswa into yokuba wakuba ngumoni zithobe phambi komntu omonileyo, ingakumbi zithobe phambi koThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kakade bantwana bahle bakaThixo, uThixo uthanda umntu ozithobayo. Bantwana bahle bakaThixo, sineempazamo ezininzi esiza kuzenza, ezinye singaziqondanga, kodwa ekungaziqondini kwethu kubalulekile ukuzithoba kuThixo abone into yokuba lo mntu lona wenza impazamo. Inceba kaThixo siyifumana emveni bana Hey, Nkosi yam. sizithobile. Bantwana bahle bedinga uDavide wayemokamokana nesono sakhe Hey, Nkosi yam. ubusuku nemini. Bantwana bahle bedinga simke bantwana bahle umhlawumbi nam sikhona esisono sindibhikisayo. Bantwana Nkosi yam. bahle sikhona esisono bantwana sindibangela ukuthi sendifuna ukukhonza uThixo. Bantwana bahle bedinga ndingakwazi ukumkhonza kodwa inceba kaThixo Ah, Nkosi yam. kokuqonda Inceba inceba kaThixo kaThixo. esiyifumana simahla Ah, Nkosi yam. esingayisebenzelanga efuneka sizithobe phambi kwesandla sakhe, sizithobe phambi kwakhe, phambi kwamehlo wakhe, phambi komnqamlezo wakhe. Uyasixolela uThixo. Ah, Nkosi yam. Akasibuzi ukubana bekutheni. Ukuze wenze loo nto? Bekutheni ukuze bana uthathe ithuba elingaka ukuze uziqonde ukuba ubundine undonile? Uyasixolela uThixo ngoba inceba yakhe ijuliwe, inceba yakhe ijulelwe mna, bantwana bahle bethi ijulelwe nawe. Phulaphula simameleyo ekhaya, sizokuxela ukuthi sithobe phantsi kwesandla sikaThixo esinenceba. UThixo akwazi ubana bahle bedinga usixolela, usixolela engasibuzanga ukubana bekutheni ukuze senze into ethile, besicinga ntoni, iingqondo zethu beziphi, besingayifundanga le Bhayibhile yasixelele into ethile. Sithi bana bahle bedinga asixolele, asixolele uThixo, asixolele uThixo. Uthi uDavide kwazavesi zigqithayo bawubonani xa ezama ukumcenga uThixo, bantwana bahle, athi bana bahle, xa undixolele Thixo ndiza kuthatha ubomi bam ndixelele aboni ukubana iindlela zakho zilungile wena Thixo. Bantwana bahle, umhlawumbi bantwana bahle bedinga ukuwa kwethu nokuvuka kwethu sifumane inceba. Bantwana bahle bedinga emani sizambona phi uThixo, okanye abantu abangakholwayo bazambona phi uThixo? Bathi bana ubonani bantwana bahle, wayengumoni osenze oku, umnguni wayengumoni esenza oku. Bantwana bahle baguquke. Khangela bantwana bahle bedinga intombi equleni, bantwana bahle bedinga hayi manithula wena, mani bantwana bahle bedinga sibona ihambo yakho. Bantwana bahle bedinga abantu bazofunda apha kuwe, bantwana bahle bedinga abantu bazobona apha kuwe, uzawukwazi ukuxela inceba kaThixo. Bantwana bahle bedinga ngoba uyibone kuwe. WanguThixo wezuko, uThixo wembeko, angasikelela ngokude kube sephakadeni. Amen. Amen. Nkosi Bawo, siyabulela. Siyivalile kanye. Siyivalile. Andiyazi zavulelwe. Enkosi kumntu wonke. Ndiyabona ke bawo namhlanje ubuxhakaxhaka bethu bubo obusonayo. Hayi, buyasona namhlanje. Sixolise ukuba indlela esivakala ngayo, izinto za intsimbi ezi zilwile namhlanje, zilwile. Masithemba namhlanje izothi xa isiye ebantwini iye noko ivakala izamile ukulungiseka. Hayi, masithembe bawo, kodwa yona nto ibalulekileyo masithembe into yokuba abantu bavile into yokuba besizama ukuthini namhlanje. Nkosi ke kumntu wonke osibukeleyo, bawo siyaphi ngoku? Bawo siyabeka bawo. Oh, hayi ke, into engenamsebenzi. Akho mntu ufuna umbeka bawo. Hayi bawo. Mandibeka amabhokobhoko mani. Amabhokobhoko. Mandibeka amabhokobhoko. Wabeka njani amabhokobhoko kodwa sidlalile izolo? Sedlalile. Awuzazi. Sedlalile. Qha singaba ngoku kuba siyazi badlalile izolo, asiyazi into yokuba iziphumo zithini. I want Wayne Barnes usiqhube njani Nkosi yam. Oyini ingisi. Kodwa ke masithembe bana adlale kakuhle. Ewe. Hayi ke kumntu wonke siyabulela. Wena awunamntu umbekayo? Mna hayi, ukhona umuntu endimbekayo. Ndifuna uphinda ndimbeke futhi. Okay. Ndifuna ndimbeke okwesibini. Oh. Ngoba ingathi akafuni ubuya la mkhosi. Hayi ba qala wameze wambiza nje wamhlonipha. Oh. Awambiza ngefani mhlambi. Oh, hayi ke. Babona babaninzi aba Okay. Hayi ke. Mbize ngefani. Siyacela siyakubeka wena mzalwane umdekazi Mziyanda ubuye mani pakula kwezalali zakho zaseKomani. Siyakudinga mkhosi, uzosibona njengabahlobo bakudala. Siyabulela. Bawo, sikhumbuze into yokuba ukuba uyithandile le nkonzo ucofe like, uba uyithandile le nkonzo ucofe ushare, bukelise nabanye abantu abangenadata torhwana, unikele, ucofe no subscribe. Bawo, andiyazi noba abanye abazali bakule meko ndikuyo phaa ekhaya ngoba andonwabanga ngumakhulu phaa umama lo undizalayo. Hayi, qho ngentsimbi yesihlanu funeka uhlale ulungele, funeka uhlale ulungele uba hayi injalo iyaqala. Injalo nalapha ke napha kum ekhaya kunjalo. Umama umane ndikhumbuza ngamanye amaxesha ke uyayazi into yokuba kwezi ndawo sihlala kuzo akho network, ahlale phaa ebhedini afuna ubukeliswa, ibingekho inetwork. Umna andithekelwa nedatha mkhulu. Ya uzazibonela kodwa iza nayo bawo, iza nayo. Kumntu wonke ke osibukeleyo, inkosi kakhulu kwicawa yabantu abangacawiyo, inkxaso yenu siyayibulela kakhulu, kanjalo nje iyasikhuthaza into yokuba masizame siqhube nisithandazise bazalwane, obuxhakaxhaka bethu bulunge. Ewe bawo, loo nto ibonakala uba noko siyalandelwa xa unikwe ne-nickname mkhosi. Ibonakala ubana because abantu abanikwa ize nawe ke le nto, akho bantu bandinike nickname apha, ize nawe le nto. Uyazelaphi mkhonzi? Ndiyakwazi wena uyazakhela izinto. Hayi ke kusho wena ke. Mkhonzi sukona mkhonzi. Ize nawe ke xa ufuna njalo. Kodwa ibonakala ubana noko siyabukela kwaye siyathandwa. Nibhale i-nickname yalo mkhosi phaa kwi-comments. Ningalibali ubeka nani bazalwane phaa kwi-comments, nibeke abantu enifuna ubabeka into yoba bazobukela ngamanye amaxesha icawa yabantu abangacawiyo. Bawo, masivale. Vala mkhosi. Inkonzo yakho. Udla ngokutsho. Asithandaze. Bawethu usezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, lakutshona ilanga Thixo, siza phambi kobuso bakho Nkosi yethu enamandla, sizokucenga Thixo ngokuba Nkosi uyabazi ubugwenxa bethu Thixo wethu, singaboni phambi kobuso bakho Nkosi yethu enamandla. Sizocela ke Thixo usifundise Thixo ukuzivuma izono zethu phambi kwakho Thixo, Sizokucela Thixo into yokuba sakuvuma izono zethu, udale ukuhlambuluka phakathi kuthi, Thixo wethu ingcwele. Nkosi, chukumisa impilo Thixo yomuntu obukeleyo, Thixo wethu ingcwele. Ulungise Thixo indlela aphila ngayo, Thixo wethu. Abantu basibukeleyo Nkosi yethu enamandla bava kabuhlungu ngenxa yemeko ezahlukileyo, Thixo wethu ingcwele. Abanye Nkosi kunzima nokulala, Nkosi yethu enamandla, ngoba kunzima Thixo wethu, akuhlaleki Thixo, ubomi ingangathi yinto yokungcungcuthekisa, Thixo wethu ingcwele. Sicela wena ke Thixo ufikelele kubantu abanjalo, Thixo wethu, uchukumise ezompilo, uchukumise inhliziyo, Thixo wethu, kubekho ukuncedakala, Thixo wethu ingcwele. Thixo, awungoThixo wena wokuba usiyeke Thixo singcungcutheka, awungoThixo Thixo wethu wokuyekela inyawo lethu ekutyibilikeni, Thixo wethu ingcwele. Wena unguThixo uYehova wemikhosi, Thixo wethu ingcwele. Kwakufika wena Thixo kuyacaca, Thixo wethu, wena Nkosi wafikisa impepho kwintaba yokhakhayi, Thixo wethu, kwabetha ingangathi ikusemyezweni, Thixo wethu ingcwele, ngokuba wena kwakunyathela wena Thixo, indawo embi Thixo wethu iyatshintsha ibe ntle, Thixo wethu. Ngoku abantu abakholwayo Thixo bathembe amandla omnqamlezo, kodwa abantu babenzi bobubi Thixo yayindawo leyo yokwenza intlekisa Thixo kubantu Thixo abangangathi bangamalungisa. Wena Thixo wafika ububi wabuguqula babe yintsindiso, Thixo wethu, yabantu bakho, Thixo wethu ingcwele. Nangoku kwezompilo Thixo zabo bantu, Thixo wethu, fika uguqula imeko Thixo, ukulila ibe kuqamba ingoma. Sikuthembile ke Thixo ukuba uyasiva, Thixo wethu, kunjalo nje Thixo wethu uyasazi, Thixo wethu, iminqweno yethu. Sicela wena ke Thixo usive namhlanje ngoYesu Kristu Nkosi yethu, ngokunangonaphakade. Amen. Ufefe lenkosi yethu uYesu Kristu, uthando lukaThixo nobudlelwano boboya ingcwele bungahlala kuthi sonke ngabanye ngabanye. Dibuye inkosi yethu uYesu Kristu izothatha ibandla. Amen. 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 Ake sihamba bawo, sihamba. Inkosi kumuntu wonke ngobukela kude kube lexesha. Le icawa yabantu abangacawiyo. Thixo anisikelele bazali, ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Enkosi. Enkosi. Simkile. Bye.